Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Aujourd'hui nous allons parler du football, d'abord les phrases en luxembourgeois et ensuite les traductions en français. Saz Nummer eent, D'Fussball-Weltmeeschterschaft dauert vum zwanzegsten November bis den uechtzéngten Dezember 2022. Saz Nummer zwee, Zu wiem häls du? Saz Nummer dräi, Dat war ganz kloer Abseits. Saz Nummer 4, Wien huet gewonnen? Saz Nummer 5, Wéinst dem VAR war huet de Schidsrichter de Gol annuléiert. La Coupe du monde du foot durera du 20 novembre jusqu'au 18 décembre 2022. Voilà, an ech mengen dat ass de Saz Numero eent. Sou. An dann de Saz Numero zwee. Quelle est ton équipe favorite? Dat ass hei, Zu wiem häls du? Saz Nummer 3, Dat war ganz kloer Abseits. C'était un hors-jeu très évident. Jo, dat ass jo einfach. Sou. An dann hu mer hei. L'arbitre a annulé le but à cause de l'assistance vidéo à l'arbitrage. Jo, dat ass de Saz Nummer 5. Ass hei. Wéinst dem var huet de Schiedsrichter de Gol annuléiert. An dann hu mer nach dee leschten. Qui a gagné? Jo, dat ass hei den Nummer 4. Wien huet gewonnen? Dat do sinn also eis Iwwersetzungen. An da kucken ech elo mol, ob dat do och alles esou stëmmt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Dann widderhuele mer dat alles nach eng Kéier. Saz Nummer eent, D'Fussball-Weltmeeschterschaft dauert vum zwanzegsten November bis den uechtzéngten Dezember 2022. La Coupe du monde du foot durera du 20 novembre jusqu'au 18 décembre 2022. An da Saz Nummer zwee, Zu wiem häls du? Quelle est ton équipe favorite? Saz Nummer 3, Dat war ganz kloer Abseits. C'était un hors-jeu très évident. Saz Nummer 4, Wien huet gewonnen? Qui a gagné? An de Saz Nummer 5, Wéinst dem var huet de Schidsrichter de Gol annuléiert. L'arbitre a annulé le but à cause de l'assistance vidéo à l'arbitrage. Voilà, dat war eis kleng Übung. Zum Schluss maachen ech nach e bësse Reklamm fir d'Internetsäit saz.lu, Äre Schreifassistent fir d'Lëtzebuergescht, c'est un concordancier pour la langue luxembourgeoise. Par exemple, vous cherchez ici goen, haut, et voilà, vous avez plein de phrases où il y a les mots haut et goen. Vous pouvez ici aussi régler euh, de montrer seulement des phrases avec traduction, mat Iwwersetzung. Alors, par exemple, si je mets molen, voilà, ech ginn dir e Bic fir ze molen. Alors, vous cliquez sur cette icône et vous avez la traduction, je te donne un stylo pour dessiner. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren. Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.